अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu mahusagumna nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari wari asigi mamingna Eigi hi honba Nungshiba wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hojik wari asi hojaraklage mayam punna taminarasi Nungsithoi ngasisu mama atonbi kombi na siliba matu macha leiraba nupa chautonga luhongdaba yaroi yadrabadi phuni yumda leiba yaroi haiduna khatnarami Mama kombina Hey nang imana sililang ni basi yadradi ne nang imabu phate haiganu ko nakhong na kutu thidek laga ne polang khokta phauraga thamsari he aina chau wada magi phanana ba nungai na leijaru na bai dana hona biri ba sibo pamde ngamoi ka gaidana haunu he nang yamna chautun gumba senjau pai ba ina kaira koni khaba nu pa ma phangjaba ka sei marai bak thamba chama gani pan sat pa phangjare bani kai sei ma khangdri ne ma Nungsithoina Oh nang aigi ima nate aigi ima sabasu mapok chama pok labasu ngam aduga mana senjau paiba ina khunba chauton do nacha nupi amubi se oina bibiu aduga thamba do nama na cha punna samina ro amubi na mama gi matung dagi aidi yai haibani ima na ya bi dabagi wan hai nana karom dagi amu yaurei no ne hey nang wa yam ningbra nang Kuchu ne na imu he mu kai aduga nang hojiki to kariye ba ai se nama nate nama mapo kai de nang hojik ang dibo ha nang ngasi de ngon daga chin ga su khumak pa sare ne nang hera adudi machi da phula ge machi mama pok tabi kombi na Nungsithoi gi masam phoi de nu phubirami kombi na Nungsithoi phuriba do machanupi amubiga machanupa atomba mamagi lichat puyadaba nawbagana yamna kina yengle aduga nawbado mapanda kanna amu chentokhi khangbra nang taksi ga si yawdaba saradana kapo nama sibado ningsing sinara kapo aduga aina siri langli bas de hek yadraba nang goida kedo ga habado yengu ima na chaya wari Nachabu karamakanda lauba lakpidoino Nachayam wari Nachabu hena wala no Ay lauba lao ima Ay hindingre Hey Nama sibado kauraga Karimata kanaroi Aduga nang Chauton ka luhong danagati Sibasu yaroi Sige sunaya Luhong laba matungda Nupa mayumda sirujo Amubina Ima Kaigino ichese khura chauton ga luhungnaba imana sukana silisibo khura chauton di nupi su thir masa su ahum leire haidai ne hai apangbi muthi nangna sukam na pangli basibu karigino ha nasi ese hanuba chauton du da luhung tarabadi ne ima icha sanana yom duri banin he haujisu ima icha na siriba chilliba sana singse chauton na sabiba ngaktani ne Gariguma na si ese chauton da luhongdrabadine se ima icha na siriba chiliba sana singse roina mu laukidorim khangledana adu oiradi nangsu sana yaudabadine thiriba kuchuduga kanana karamba nupana pambini ha nupana ga ingonda pambidradi as adudi ima yam talle toto adudi ima na tawriba thabak sidane nang haipa sadana yausilakan isadine Naha masa pajaba pakhang de mana luhung bidoi ni se adusune senjau pai drabadi imadi yade ko adudi ma ayam harawi mama kombi gi lichat pu yadaba angang oiriba machanupa nawbana solaba mapu sajauda pau tamduna mache Nungsithoi bu kanbinaba mapu sajau bu puduna lakle mapu sajau lakbo ubada kombi na Nungsithoi da phuba lepi Aduga Nungsithoi sukaptuna mapugi manakta sinsinduna mapubu konduna mapungning yamna nungshina mukappi masu nupigi matawadu ubada sajau masa soli mamong nupi kombida yamna sauna yenglami kombina I Midyeng kadi yang kiko kahidong na kayenge wania mapangana usimuk solaga sibrasu songsi hekside Mada sikrabadi, lady below in quoting say, I get loin or get over the
ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯕ꯭ꯔꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯤꯕꯣ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯩ ꯃꯧ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯥꯖꯤꯌꯥ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯒꯒꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨꯁꯤꯅ ꯅꯌꯥꯡꯂꯦꯅꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯊꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯦ ꯃꯧ ꯅꯪ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯧꯡꯀꯗꯤ ꯑꯣ ꯕꯥꯖꯤꯌꯥ ꯍꯅꯨ ꯊꯪꯗꯅꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯅꯨ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯇꯦꯛꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤꯌꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯆꯗꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯎꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯍꯦ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯐꯨꯗ 이마는 깜빡이 꼬치엔 찌엔버도 아이 뭉티 이행게버 뿌뿌 하이 나오바 낭시다 얌투라라 낭 아이나 복바 이사니 하이자버기 와니 나복지얼디 나마 아이 라우게냐 라우라우라 얌투라라워 하이 라트리버 낭 이마기 마싱도 아무 하우로 하이브로 하 낭는 칼리세 나뿌 아손바시나 간방감니 가이드나 칸브로 나오바 베리베리 코이 마세 खरा थुन सिखरदि फदौ चक्लुं हि नुंसिदि मसकसु यामथि इचेगा मागसे मसिगी फतबि नुपि एसे लुंफु फुरगा वारक्त्रबदि यारोइदौरि हाय पुपुगी सु नुंसिथोय से कपकनुसे पुपु लेरिबासिदि पुपुना हक्चांग फना सोलबसुने मसिगी फतबि नुपि सिगी लांगददि इसुबुदि सुंथु थुहलोहे से कपकनु नपा थबा हलकलगने पुपु वारी सागे को अदुबो नपाजुचु मसिगी नुपीसिना करी महै तौसिनबिख्रबनो खंगदे मतु अतोंबिसे यामना बुकीरिने नुपीसिनाबु हादबदि होय होय हेदगी सुंगहेनबु हेंदेने ओ नसु नुपीदो अमुक्ता थादोकपिरो इमुंग वाइरमसे अमुक्ता तैहनगे अदुगा इसिंग माइसिंगसु होललगा साकसु अमु थोंगदौरिबदि कपसिल लौसिनरगा चटखिबदि यारोय अमुबिना इमा आइदि केमता यावजरोइको खुत्तगा अमु मोइखिनेबा कुचुगा इमादौना खरा थीबगा इचेदौनागा आइसु ngौजरमबदि नुंगाइदौ अखोइनाबुसु ngौइ पुपुसु ngौ इमागा आइगा तंगने मुचोक मुरिसे मुजरसुने इसादि नमा आइदौना रासि चदुम यावरिबसिदि मीना खंबि उबिदबगी वातनी इमा मीना खंबी उबिद्रब राशि मयामसिदि यावरुबगी करी कानरिगेने अस इमा आई वखल याम नुंगाइतेदा आई तुमलुरगे दai होरेन जाक लोरगा हौदोरौको अदो इमा इचेदो इंजांग दे हावलउ हायुको होय होय तुमलुरो कराइदे लेख्रे मुपु मसुदो नुसी थोय नंग आइने करी हागे हा असुमना नुमित खरेनि हौख्रे कोंबी हौजिक्सु नुंसिथोइबु कियन खंगहनदुना चाउतोनगा लुहोंगनबा थेंबा लेप्त्रि अदुगा चाउतोनदना नुंसिथोइ पीनी हाइदुना चाथोक लौथोकपा लेप्त्रि मसि पुंबा नुंसिथोइगी मपा निमाइचाना खंगलबसु खंगसिनदा उसिनदना लेरमि निमाइचानगी मतवदुदा मपा साजौना पेंददुना ngang निमाइचान मपा साजौदा ओइना ओनसिनदुना इसौ लांगपा खतनबा हौबा तौरमि अदुना नोंगमदि मामा अतोनबी कोंबीना सेंजाव पाइबा चाउतोनबो मयुमदा चाकौरमी अदुगा कोंबीना नुसिथोइदा चाउतोनगा का अमतदा फमिनदुना वारी साननबा हाइरमी मामा तोनगे हैनेदबा मतवदुदा नुसिथोइ यामना साउरमी अदुगा कपतुनसु मनिंगथोंग फाउदोकलगा चेनखिरमी अदुगा लेकागी यामलुना तिनजबी मता बेमबेम होइदा लोटुना लेरमी बेमबेमना नुसिथोइगी मतवदुदा नुंगाइत्रदुना नुसिथोइबु वाखल खरा नुंगाइनबा हाइदुना लेकागी मता अनिबगा हौनदुना मोय मरी कोइबा चटलमी मदुदा नुंसिपाद हाइरगा खंगनबा मफम अमदसु कोइबा दु यौसिलक्लमी बेमबेमना इता ही तोंसिरा
Nungsithoina Aidi hi tombaki noi hom tonggi su tongu mata amana hi tombabuki adunadi nama phatabiduna adum namlai tabai bem mata amana mo is hi tombaki baga aduga karibu chanarige aduga Nungsithoigi mama phatabidudi nang ai oirebsine kemta tongam mabu nupiro pura hinchabi labani bemna ita Nungsithoi do wakhal khara nungaijana baidana koiba puthораklaga moi mama phatabidigi wari do ita Nungsithoi da mo hodokna runuba karino khangde oiba athoita hi tombabu karida kidoino ba lawe ngak tongluse ba aduga pat asigi phajaraba saktam se yengduna wakhal khara nungaibra haidu yengo ba aina kirise hi senati ising sini asuk paklabai paksigi luraba ising sida ai tasan krabadi hingbagi walai ta mata amana adu oiragana itagi lekang da tongna ba hi ma kawbiro oro mata amana mo lekang da hi tong doi ba bem na as noi ani na marol ma ai hi kawge ko mata ani duna ani kawo noi ani na amada tongminaro ibani na hi amada tonglage addi tu adagi hi honba pakhangse asidoina ibani di tongse bem na noi ani sidiko hoi adudi kawro noi ani gi hi honba pakhangdo adudi ta Nungsithoi ibani su masak matau phajaba hi honba pakhang ma thirasi horen wakhal khara nungai na ba talita tu adagi mama mami mamai khumaga ahlama leise magi doina tongbisi mai hi se malli haibeira khangde masaidagi mi amda tongbide aduna ibani de ahlasigi hi se doina tongbisi nangi puksil sidi kalai hebem adoita ahasigi hi sibu horel ibani tongbada lukhiroidro nangdi hi tongba ki su hai hoi kibudi ki ita adubu ahalasigi hi ase mi kanamtana tongbida baira khangde ahase ungduna mathanta phamduna leibise ayam nungaite laoita tongnurasi law bem ga Nungsithoi ga do mamai mamit khumliba hi honba nupa adugi hi adugi manak tamna changlaklam aduga hi honba nupa aduga wari sanaduna Nungsithoi ga bem ga do hi aduda kaduna tonglami hi adu mamai khumba nupa aduna paklaba ipaga duda tapna honba su horami aduga mama nabi ani du madi hi amada tongduna yamna khattuna langlami madu ubada Nungsithoina mata ani do hi adudagi tagadra haina su yamna pakhat piram adubu Nungsithoi horel mayumda hallaga mama atombiga mapaga no otpiga doba dugi khallaga Nungsithoi bem da wari liduna mukappi aduga bem na Nungsithoi bu themna basu mu khotnarami Nungsithoi gi marai bak thiraba wari do taraga hi honba nupa do Nungsithoi bu nungsibasu phauram asumna mikup kharagi matungda di Nungsithoi pat adugi phajaraba saktam aduda ngaukhiduna yum haningdaba haibado oirakhi Nungsithoina da Nungsibi ai pat asigi phajaba sida ngauri ai yumda haningdre pajai sida yum saraga ithanta chikna leininge da is ngasaidi ki hairam daine aduga hojikna yumda haningdraba yai na hoita ai yumda haningdre hi sida tongduna pat ase sanba thungna koininge adudi yaro he hi hon mama se wani aduna mathang amuk lakseba Nungsithoina mama pat asigi phajaba mapa atei karai da leirige amukta pubiyu ba hi hon nupa do Nungsithoina mama haiduna kaurakpa duda nongmi khumlai sidai hena phajaba tharo thamba yamna satpa mafam amalei ado ngasigidi thiengnani hayeng noma kharangana law ai pada sigi maming Nungshiba haina kaukhibagi warisu ai libige phajaba mafam su pubige Nungsithoina thengoye hauji pubiyo aduga warisu hauji adum libiyo yare hayeng noma ngana la aseba asimbagisu yumhanba thengrani ba yengutu nomisisu chingya tamna yam thuna tarisi uridana aduna ngasigidi halase baita adoita aidi yumda hanjin mayam tal yumda lairati ayam wai ayam kappe ai ima apukpido macha igi inakta hauju phawba lei jeram labadi ai waram kapsu kaplam do ita
Ita yareda wakhal khara nungainaba puraklaga amuk kape edum hi honba nupaduna Songi mabu kari tawba yauragi cha Bembemna Ichan kaina Mama aikhoi ni se mama gi na chanupi gumani ichan natiye ado mama gi khonjel do ahalla nu badi man nupa thokpa nama gi khonjel ga yamane ado mama gi maida kokta yeli ba phi do amta lokthok piyoni mama gi masak se mathang ai khoina lakpada khangna na ba hi hon manu pa do bembem gi wa da Khanjana duna leiringai ngasai mata ani do hi mathakta khatpa langba tawbadagi hi ado isingda hi honba nupa du ka lupsilami madu ubada hi honba nupa do magi hi ado mamai leiduna kanna honjilami aduga hi lupliba mafam adu yaubaga isingda chongthaduna mata ani do isingdagi kanbiduna magi hi da haplam aduga lupliba hi adu busu hi honba nupa amadusu kannuna hi ado longthokpirami aduga kangphal tamna amuk karaklami hi honba nupa amaduna as marungamba nang laklamdradine ai shiradamni masigi khatlai jubi nupi macha ani sidi shiramgani hi honba ngambana kamai tawina mara nangdi hi honba su phajana hairibani hi honba nupa amaduna as tu masigi khatlai jubi ani sinane aigi hi sida phajana sukong tongdaba khattana langdana jagoi sadana adum tawlay jagoi ne na kaujing na paiba hek manke aine fana su haribani Nungshiba che yam luba laifam yam le khatkanu langanu sungya yadab adu haida dine moini se pat asida amuk langthakibina phabajan ado nangida hida tungli bai chalani sidi yam phai yam su tappa mal moyani sidi khire oiba yar he nangsu shan singsina taraga mathwai mu nungai khiroiba adu maro asoy ngang yaudaba simadi yam phare hi hoi men pa ma duna hoi maro ado nang uramdradi moyani se patsigi mana laukhragadamni khatmanbagi yare ba saurunu kaidorage ado ngamba kaiginu nangna ima masayam kanangamde haraga hi yom thoralibide nati ima dubu na ba pharabraba phatri da maro ado maro thank you ai ichan singja thadokhrage hoi ngamba aisho moyani dagi hi tombai sen lawruki hi honba ngambadu mamai di yetlamba phido lokthokuna nungsido hogi manakta nipa amaduga changlaklami adubu hi honba ngambadi hanubo oiramdaba masak yamna lemba phajaba pakhang moiramba duda moi marido ngambada mitkuptana yengdura leirami bembemna as mama kaitara kaururaga sidi masak yam phajaba pakhang oi leirameba adusu akhoi lenga abu mal nusi thoi nangsu mabu mitkuptana yenglero haiba hoida magi masakse yam nungsi yam selem adubu magi maithongse haraubu nungaiba magi mamidi tadaba maleta e adudi kamaina adudi su khangdi ita wakhalda pharakpada sum haibani hi hon manu pa maduna akhat pi chalania aina haidro khatkanu dra hausidi kai sarge ba bora uchina ishin ta sulba maleda ado karai noi gi sendo mata ani dana taning de nangni hi ho bade hijadraga ai khweni da taina dana ga aduga ne hi tong wai sendi nangona piro masak phajaba ai khweni gi thawai kan bi bibung sida oina pigani aduga ne mathang lakpa di nangi hi daga somtong ne tong biro he masak phajabi bung gi da oina tong ni hi hon manu pa duna to na nu shiroi dawrida ngasai de ngonda phajai phajai laknarami ni ne ko ado marum ngamba sendo nang lahoro aduga imagi anabado amai ba hiba makawrga fazana hana mta lain thopiyo se aingonda sen khara su yawi si su baishilo as ko baishilo we hayeng nang leir kanda amu piro kai dorake nang nu soi gi mateng yamna pangbidri duni aduga ne marup ki maido phiduna amukta kumjil natradi uchi man manu pi ni se nangonda mu chongsilakani yam khatpani moi ni se bembemdu nupa ani dugi wadu taraga noi aduga mata ani dudi nupa amadu da yam sauduna isau langlami aduga amuk ngambadon sinduna marai kon kondana mu hauzilaklami
Adubu ngambadi moy ahumdugi tungda tumina leptuna mangonda khoidani yengliba Nungsithoigi nungsiraba mikyeng aduga michana naba honari. Adubu matamna thingzilakpana Nungsithoi bembem amadi mata ani duga yumda mukhan kirami. Ngambasu hi ado mafam chana thanamlaga mamagi manakta mukhalaklam. Aduga mamanabana piramba sen khara aduga magi sen kharagana amaiba kauduna mamagi anaba adu yenghalam. Adubu amaibanadi ngambada mamagi anabado pakhekta phagadaba nate haiduna hidak khara sembiramlaga amaiba ado mukhanki. Mamana ngamba amaibana imagi anabasi phani bo haidambrane imadi phagadaba mandrene karigi pharudune ma yam thuna imana ba pharadamni adoi ma amai bana ima se chak yam chaw hidak se matam chan thakna ba swairam adudi ma ai chak thona na ba tawrage ko aduga hidak thakna na ba imadi chak bu sukcha bu janingdrene imana janingde resum tawradi imadi na ba kamai phadoribno chak cha da sung ayaroi ko ima cha da desu chak char adu hoiradi ima ibani punna simindaredara nangna dumaina haida ima si namdana chak pijana bu honari adubu ima di chaning thakning basi sung phau he phauthi kamai to ba anaba no su khangthi napa duna ngambane yam sauna ima paagi maramda imungsida wa mata purakna haibana troina hoi ima pandri chalo chak to thongdok cheruro ado nangbu chingdi leibro leye ma adudi ma ai chak thongdurage ko aduga imagi alu phumbirake mamana mapi ira cheladuna hoi ai changam base thongna marai bakthi dako mama ama oina aina su karimata tobi basungamte mapana su macha ama lei horiko haitana hanna phawba yenglakidre nupi atombi duki mayumda adom laikre hosingna amuk haisina naduna leiriba anaba sisu pharakani pharakloi habasu khangte oh aigi changam base wado ritako he lightning thoi pai bungo aigi changam base wahan bikanuko isada awaba lakadu pumnama mama ingondo oina wahan biyu ko lightning thau somdana Nungsithoi mapaga mama atombi kombigana yumda milaklaga tuminna cheli migi mamangda chophalli haiduna Nungsithoi bu cheiba ngangpata natana phusu phubirami masunupi phubaduda mapu sajauna khamtoklabasu sajausu yauna thina tawbiba inba phawba tawbiram aduna sajauna sawman khraduna nongmodi tuminna sajaugi mingda leiriba lawingkhol singdo Nungsithoi gi mingda loina onsinbirami sajauna si oirabadi pharedana sia aduna ai hoji sirabasu wakhal yam waradi siraroido adubo aina sikhraga hayeng amu aigi sunupi Nungsithoi sida phu jaiduna lawingko singse amuk bumbi khidoribadine mullaba matungda amu isu sibo happy khidoribasala as phattaba haibase mathokna su phattedako ha Nimai chan nang mapanam da thoro la kombina o leitie kaurakanwo khoidau na ka khoidau sauning baga ngasi ne hanu hana yauna phudhara kani he Nungsithoi karai da mu chakhige ne madugi anam kan binu pidu bo hai Nungsithoi amubina ima isedi thongalom da thokibani ha thongalom da madi kaidoba thokriba hai chalu yam thuna tanraga kauro chilune nang bo na sedo atopa nupa ga khangna khrabadi ai chokpa tare ne chilune hai mukta hoi ma masi imungda thongonsi laga thamdaba yaroi dawri aduga yam thuna chawton da luhongda ba pithokraki chawton gi yumda bo leikrabadi mangera sigera moi thokpani ai gidi sanaga senga chawton da gi lahoraga loire kaya da mabu phatrabi nu pino ne sha
masi horen numidangdi lungmaga lichai marusina kandaba yadre natrabadi aigi isu Nungsithoi punsi se haraupam nungaipam khangdana sikhiba tare adubu aigi isu Nungsithoi bu karaida jakraba janore aisu asai phauda thokluga isu do hamta yenglukeda adubu Nungsithoi di Nungshiba ki hi hon mangambagi manakta chatlami aduga ngambagi hi thangphamda phamduna ngamba ngaiduna leirami Makeup khara leiragadi yam thajadana ngambagi hida akhatbi mata ani da tongduna laklami madu ubada Nungsithoi ngaklami aduga mata ani dusu Nungsithoi ubada yamna ngaklami adubu ngambadi Nungsithoi ubada yamna harauba ama magi thamoi da phaurami mata amana Nungsithoi sidi sida kadormi ba adusu mathandoi ramaleni mata amana mu mama phatabina phumandana kidana chele yoiramni Adoi bungamba ngasai ibanina tu asigi nupi Nungsithoi gi maramda haibasing do nang mangonda mu hairunu ko mata amaduna mu hoine haibiga nu koibo ado Nungsithoi na mafam sida natradi masen phamam ta letrab natraga masu ibani dawna ibungamba da ngauduna pamdana ibungamba gi hitong bala iwai zalo ha amaduna mu is Aigi ngambada ngawba pamagadi sungya yaroina ngambadi aigi nina nangi kaidanaga aigi nina ibung ngambasya kariya nangondagi aina hana ngambasya aina pame haba natro nangdi hi honba haitaba mamai noiba mayang kangbadune nangna pambadudi ha kariya nangna pamkhai pamlaga matani do ngamba munaduna khanare adubu ngambana moyani bu nathaiduna Nungsithoi gi manakta changlami ngambana changlakpa da Nungsithoi ikaiduna michana bangamdana mamit manado koirei lei adubu ngambana yam chapna Nungsithoi da Nungsithoi nang aigi malaba hi tomba kibra Nungsithoi ikaina kide atidi lao aigi hi da kasi hoibo adudi ibungna ngahanmo pad asigi maming Nungshiba haina matau karamna thonkibagi haibagi wari libini haibada ngasi libiu koibo hoi ai wari do ligi adu Nungsithoi ngasi wari de loiba phauba libadi nangoi adubu ai li dilibige hoi bo ai wari de loiba phauba ai ibugi hi tongba nukti gi lake ko hoi lao kara khutoi ngona piro aduga hi sida tapna kasiko Seibu nachangi khusida laire chetna tadana ba paibiu koibo ngambana Nungsithoi gi makhuda do chetna paiduna hi edu da tonghan khibado mata ani tuna urame madu bada mata ani de kalakmi hoduna mathamoi singa do prok prok chaklami mata ani duna as kainu dorisibo ibari na somda ngamba munaringai da moi ani di khut ka painaraga hi da ka tongha kimi as yam kala chae haiba nangbo mata mana ibani na phanyamna magi hi da tongbasida nongmata sumaina ka khut ka pairaga sambi di minangbo ibung ta hodore khut amuk ta paibiu kaina haibadadi khut paibi bai muhuta nau noina thinge bu tawrei ne nang so dudi hajingan nongna thinge tawrei ga idanaga ha ado ibani bo moeni kaktang hi se honduna achipa parasida honduna chakhrega ibani yendura tum lehorisa harirami as ngambase soidana Nungsithoi ga Nungsina khrani haiba Nungsithoi di masaksu yam phaje mabuksu yam phai ingsu tappe haibani minangbo hera mani hekta ngamba munya pote la yumda lase aduga mama phatabi lai phatabi na onbi manbi dudane haiduse adu ere de Nungsithoi se mafam asida amuk khana lakpa ngamloidamne mata ani duna mayumda handuna Nungsithoi gi maramda pau hinjinna kumbi da tamsilami pau ase tabada kumbi mana siliba singado loina kaidra haidana yamna pakhatlami aduna kumbi na chautonda paulana amuk tamsilami Nungsithoi do hi honba nupa mana tat tawduna phaure Nungsithoi masana yadana haiduna aduna senjau paiba chautonsu Nungsithoi magi oiba phangleroidra haiduna yamna pakhatkiram somdana ngambaga Nungsithoi ga hi adugi mathakta thamoi thamoi tinana pada dugi wari lina lina michanana hi edo hole matam amuk thengsilaklabada ngambada Nungsithoi ga hi thangpham tamna amuk halaklam
Aduga Nungsithoi yumda haningdana ngambada tung hanna yengamlaga mayumda hankirami. Ngambasi Nungsithoi na chatkiba maikeida mitkuptana yengna mamagi manakta mukhan kirami. Adubu Nungsithoi di yum hek yobaga kombina masam phoibibaga phubibagada Nungsithoi yamna thina soktuna leirami. Somdana ngambagi mamado anaba yam kanni henjilaktuna mamagi thawai kannanaba koichenchinduna hodarami. Adubu ngambana phana kanna honarabasu mamado taibang pan thadoktuna lairam lenda chatkirami. Mamana lekhidraba matungdadi ngamba magini haiba kanasu lekhidre. Aduna ngamba numit chuppa ama magi hi thangpamda phamduna ungduna ta leirami. Karigumba kandasu Nungsithoi lakpra haiduna hogatuna query leiduna yengi. Karamata udrabada amuk phamdaduna ungduna lekhi. Somdana Nungsithoi mamaga mapagana kada thonglunchinduna thamlami. Aduga chautonga luhongnaba kanna hodarami. Adubu mapu sajauna nongmadi. Hera, haisho pangman kidreda. Hayeng sini, hangchit sini haiba tamma ngamdraba kansida. Aina pattaba ichaga imogose kidura legadra. Aduna ngasidi aina pangthoke khandana ngamdaba thabakse ngasidi pangthoklage. Aduga isu nupi Nungsithoi se thadoktuna chilankrage. Adudi aigi lichei marudo thaudirga singthoklurage. Masu nupa nawado mapugi matawaduda jingnaduna mana oina imungda chinsankhraga mapugi lichei maru aduga thauduga lauthokloi aduga mapuda pirami. Si pupu onthok number mokhreda aigi shu tomba sia. Adu pupu ngasidi soidana phudatluko. Ha nang pupu na tawge khalibse khangbrane. Khangni ne idea pupuna khaya chiktu hek leibdo ai adum uine. Adu pupu hatu osiro. Aduga iche jobise nungaina leijeginaba. Hai tabda ngangun hei shudomba. Se thausiga pupugi lichei sigane hanagi mafamda mukta thamuro. Aduga ne ngasidi chakana charaga isudomba nang tumuko pupu ngasidi lichegi jegoi sage. Haiba tawbaga numidang wairamgi ya changlakpa matamni. Nimai chan ngasidi thabak loiduna mamanaba singa punduna hidak thaklammi. Aduga amubina khulda thoktuna irang toriba matamni. Naubadi ngasidi thongadagi hende mi kana lai chatki haiduna yengduna lei. Aduga mama phattabi kombina magi kada chautona Nungsithoi pambagi kombida pirakpa sanaga singa singduga yengduna nokli. Tanjadu da sajau lichei marudu pairaga tumina changlai. Khangnidana nang ngasidi kombina. Aigi sanaga senga se yamdi yame. Si oiredi aigi chanupi amubi se mayum pama khanglanidana. Adubu sidai hena aina chautondagi sen lauthokidoribit. Matu thiraba macha leiraba mana Nungsithoi gumbi sei sunoribi masaksu chakrabisibu lauba phangjaba kaise phagiro. Mabema kumbi aina wana honabibagi natrosya. Natrabadi chautondi sen phana paida sunya nupi athibidi lairana san amom phawba phangoi he. Aduna aina hoji khalisi chautonga Nungsithoi gase yam tuna sat luhongthopi gi basin. Masida amaiba panji singsina numit phaiga phatiga dana tawdana som leibasidani aina ko yam sarisi. Sari bana kokto lichei marusina kanthajarakpa taridana hojikya. Iya ish makokta kalaga mana doina pankhre nesha. Kombina naman khiduna kanna lauraga ka aduda mana pairaga chelami. Aduga sajauna soli tanaraga lichei duna kalami. Ayoima aisire kana lege ai thawai kan biyo aisire nang daga hana siram labadine imungchei nungaira dawbani ne isu Nungsithoi su harau nungaina lejeram ladam aduna nang sidaba sungya yadabani na samnedana oro leiraga khoiraga chaurabani ne lichei sina phalakalabasu changdre ne sia adubu ma hatabde sungya yadiga sidi ayo paji bunga ura bro aisire ayo ima erada siora badi paji nangoina lage de hai songsi lai de masigi nupi sia adudi aisu sajauni dana
ꯅꯪꯗꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯗꯩ ꯑꯌꯣ 이씨 아이가 뒤잡기네 어이 다도네 강브라낭 강브라 꼼비 에이 뭐 할게 더 봐? 난 싫어 난 싫어 마시 야는 찍기고 에이 asumna kombiga sajawgado yamna kanna kaduda funarami adubu sajawdi ahal loiraba masa solaba oibanina kombina yamna thina pubirami adubu sajawsu aroibu oina sirabasu siminarage matagumda kombigi masamado pairaga haibada moi anima makokado kangtholda kanna yaisinduna wakhal mangduna taraga leirami tanjadu da masunupa nawbado machena laptakna yumda halakpadu ubada imungda kanna sensilai aduga mamaga mapugana leramliba phibamadu ubada nawba mapugi manakta sinsinna nomduna kaurami adubu mapuna wakhal taraktrabada nawbana mamagi phamungda leiriba sanaga singado khara lausinlaga phi amadu yumsili aduga mu machi ahal nusi thoibu thonglon sinduna thamlibado hangtokpiraga iche sibashilo aduga maning thonglomdagi karaidor machi khro iche nawba nang toribsibu karino ima baba pupu hoidi amata leitabro ha aduga sina karigino iche ima baba hoi thabak loine chanaki pupu so halakri adu iche moi halaklani iche chen khro thuna aduga nangdi kamaina tawba horel imana phurudro nangbo ha phuru iche nang hana chen khro haibani iche chalo chen khro haibani nusi thoina nawbana piba phiedo yomliba mayamado paiduna maning thonglomda chen khirami aduga nawba sutumina magi phamungda changduna tumsinarami machi amubi su yumda yorakpaga mama kauduna mamagi kada changlakpadadi mamaga mapugana leramliba phiba madu urami madu ubaga amubi khangprek khangladuna kana laurami adubu amubi mamagi phamungda leiriba sanaga sen kharagado amubina amuk urami madu ubada amubi pakhatpa khangpha phai lauba khanglep lepi aduga phamungda leiriba senga sanagado amubina amuk loina lausiladuna tuminna kadudagi thokirami mikap khara leiragadi kombi wakhal taraklami adubu sajawdi hojiksu wakhal tadana wanthaduna leiri ayo ai sibu shira bro haima sidi mali is ha hi ai ke phamungda thanamba sanaga senga mayamdadi kaida laikhrage yes ai mangzare dana ai loire kanana huran khage sinsu leite haima sina somda leite miya as ai di kamai tawni sidia amubi nawba noi kanamda leite brani he imagi sanaga senga do pubra miya yes ai kainom tawre ima ai kainom tawre masi bumba masi yanu masinane masi sida tari bali chesina kanthagine khangbranang zero kombina wanthaduna leiriba sajawdugi makokadura taduna leiriba lichayedu khungatlaga sajawgi makokta minungsi leitana kanduna sajawbo hatlami mamari saulang langdana sajawda lichaina kanduna hatpado machanupa nawbado ipa pakhana chensilai mapugi makokto ina pungang ngangduna siduna leibadu bada nawba pakhatkiduna kanna lauduna kaplami madu bada kombi makuta pairiba lichayedu khanglang lang thoklaga nawba sidala imagi nakta lawo ase lagono kapkanu haibani ni he kamai tawni ai thia nawba mapana lawlaga senthokhrisibu karigido nawba nawbana kaptuna imane bubu hale baba ije imane bubu hale imana nawba karino nusi thogi thongsina asuk launa hangdoklamri basibo ai ngasidi pumloi loiredana sana sensu mangba nusi thoisu thong phakairaga chenkraba aduga amu isanu pada mama aibu mi hatpani haibasi legaida laudana chenkrabako oh kumbigi pusi loire kumbigi nungaiba magla loina kai ai chakton hoida chelaga ai gi thawai hingbri hinglake kombi
amamagi tanja yenglaga chauton gi khuntana chenkirami aduga chauton na kombina nungsithoi chenkri nungsithoi na mapu haramlaga magi sanaga singa du puduna hi honba nupa aduga chenkri haidana pautam silami madu tabada chauton yamna saurami nungsithoi magi phangnaroidra khaina so yamna pakhatlami aduna chauton na khudagaduda khugi na ha khara niktuna chetup utup paiduna hi honma ngammaga nungsithoi ga du thiba chatkirami somdana khugi mi mayam mama sajau haramlaga chenkrabi phatabi kombibo phananaba koiti thirami nimai chansu yu ngautuna yumda halakpada kombi na mapa haramlaga chenkre tabada makok paiduna mapa sajau ki manakta phamduna kaptuna lerami nungsithoi su amamba duda ngambagi manak tamna sum chelakpana ngambagi khol yoraklam adubu ngambagi yum khangdabana nungsithoina yum amada chensinduna ngambagi yum hanglami laibak phabadagi nungsithoina changduriba yum ado ngambagi mamanaba hi honba nupa do iramki ngambagi mamanaba aduna nungsithoi natro mani ibu ai nungsithoini ibu ngambagi manakta ai bamukta pubiyo ibu pugani aina nangbo aigi maruk ngambagi manakta soidina thingani aigi maraibak thiraba maruk ngambase mama laikhidraba matungdagi ngaudurabani karigumba kandadi nungsithoi nangi maramtada hangi nungsithoi lakpra nungsithoida wari liba loidre haina magi hi thangphamda nang lakpra haiduna ngaidura leibani aina hek themduna yumda purakraga chak chaminabani chak tokpa loirabada mama bu kauduna kap aduga magi hi thangphamda hekta chenki ado yam phare nang lakpasi lao lao ai thilaki nungsithoina kaptuna ibungambagi imabu matau karamda laikhintabana aduga ibungamba kanapata leitrabro ibung lao ai chana wari do liragi ado karigino nangna ayuk nungthilda laktada numidang sida laklibasibo adusu ipa pakhat kai ibung aigi so wari yamna sagi sagnasu aibuna bungmakni khana liyuni adu oiradi aina nangi so ngama mateng pangba yaidana asumna mamanabaduna makhutta bayhum mama paiduna nungsithoigi wari taduna ngambagi wari suliduna lakpana ngambagi yum yawraklami adubu ngamba leramdabadagi hi thangphamda amuk yawraklami somdasu chautonga magi mi singduga sagol tungduna ngambagi yum tana laklami adubu ngambadi yumda mi kanamata leramdaba duda chautona sauduna ngambagi yumda mai thadoklami aduga ngamba amuk thiba hawraklami nungsithoiga mamanabagasu hi thangpham yawrakpada ngamba magi hit mathakta phamduna leirami aigi maruk ngambaga nabani gi warsi tabadana ai wakhal galwene sonjile o to ngamba su magi hi mathakta phamduna leirit aduga karigina aikhoi khullomda mainga na uriba langnari basina nungsitoi nang ngambagi manakta yam thuna chak maruk ngamba nang yumdaga handrabro ado aiga lakminari base kana mali yengune ngambana nungsithoi nang nungsithoini nangdi matau karamda mafam asida lakliba adusu numidang sida nungsithoi mapira cheladuna mani ibung ai nungsithoi ai ibung ki banakta punsigi oina laklabani ibung aibu hi sida tonghanduna phaklaba ipakasida labna pubiyo mamanabana noi ani wari sanaram aine khuldi rang thopa mal ai amuti yengluke oi maro adudi nungsithoi lao ai nangi khudase page ko nangi sida tapna ka khalo oi bu nungsithoi bu hi edu tonghanduna ngambaga nungsithoi ga do kapna abawu bari sana bahorami makeup khara leiraga mamana bado kanna amuk chelaklami ngamba nangi yumdo mai thadokre nui ani yam thuna hi edu hoduna lamna chakro chalo kari haiba ai yumdi kanana karigi mai thakribana maro mido chakthon kawe hanasu maro nang thiba mi puduna laklama bari ngasisu ma khaktena tilaido mi yaba bari noi ani bu khulgi mi singda karai da lai haida song nume aduna noi ani yam thuna sakro chalo maro ibung aina haiba nu paduni aigi ima to na tharapa soidena oigani ai yamna ki ibu nungsithoi karigi kiribano aina aigi ima bu kan mangam hudrabasu aina nangbudi soidra kangani ai nangbudi aigi punsidagi lapna kishu salaloi adudi hi ase kanna payo ai hi se holake ko ngambaga nungsithoiga hi ado hek honba hobaga chautongi kangbu disu ngamba thiduna lakpuna hi thangpham adu yoraklami
Mamanabana. Oh, she come to me. Number, he do can hold it. Chowtona. Hi, do. Mashi Swedna, Eigi Nungshiba, Number Hariba, Nupadu Swedrogan. No, Shagodagi come to Duna, Moenibu Pony, Moenibu, Hana Pabang, Mirda, Aina, Sanagi could have a Chowama Swedness Habigani. Me at Edo. Ha! Sanagi could have a Chowaba. Mamana Baduna. Jingune, me lady, but he sings the Lunas of a crane. He is your crinity. Hey, Nanganano. Natraga, Nambari in the padro, ha? Nangashiri, I could see with that. Mamang the shoe, I didn't go hot gathering, Chiva Umabri. Adabu, Naraiba Pubna, Tina Kidabin, Adabu Shidi, Nungshiba. Hey, hi, I can see the Karaidele, Karaidelo Shiri, Ash, to me lay, Nanga, I got a tin remedy. Gahanang, Surat Loredam he. Aduga Ibo. I must have put a crabber, Marugam Babu. No bab man by Ingunda, Nungum Baragaidra. Adugane, Mamma, Nungin Shitoido, Nungidete, Nungshitoidina, I give Marugam Bagini, Kangedana. Karieva, I will Mamma Haba. Adugo, I give Shitoibu, I get a tea, Numbagini Haba. Adudi, Nungi Shangunda, Mu Shitabedina. Here, Chowtuna with the Mu Shitaba. Me amata, I the limit had have said, Nankandra, ha? Yeah, my Pamasida, Leori say, Nangai Kakani, Nanga, Muktana Panda, Nanglido. I want the Karimata Gandareko. Nangosi, Nakona Kudu today, Laga, you sing it, Namsilla to Abro, ha? Aduga, Makakalaga, not a visitor. Ish, Giri don't told her. I did, I turned a theatre Punduraga. I give me sing a dog of Telegram. I must see an Asika, Canada should put it. I give she told you, Tanurugide. Oh, hi. Nung, Ada, Nganidra, or she did have it. He am telling him, did he could eat it on the girl, she told that a little tourist. Must she to poke it? Hey, I don't like not quite in there. Ish, was she in Hashide, I want the thunder again. How they shin the he am a dog lady. Was she done? Is she a song to a whole again? Ish, is she the song to crane? Ma, keep the keep Zanico. Aduga, I show. Keep the Adramni. Adugo, I am a room and Maganum to get the book. Tabble Naka Pavane, put the mission guna. Tanava Pung Madren. Pung with. I give a day, Padase, Margi day, son of him, Mamagum. Aduna issue, Yum Dalaga, Kugimi Comlaga, Soctor. The water hook. Mamma never do cool the cardina, Zauton give my yokta, Wanganguna, Zauton the water naba, Kugi missing do, Kumlami. Aduga Zautonga, Magi missing a dona, Nungsitoiga Ngambagado, Questing do Natanarami. Adubu he won Bahaiba. Pata Charok Pangambo Oibana, Zautona Tanaduna, Pabadingam Lamde. Aduna Ngambaga Zautongado, Pad Aduki, Yaitamna, Tozinduna, Taro Tamba Marak the Lotuna Lakirami. Somdana Gombigi Lotham, Leifamado, Kagnarakduna, Kogimiam Jangduna Paraga, Kulda Muputorakduna, Nupimiam Jangduna Tamtina Purami, Aduga Kogi Lampakta, Punduna, Ahinchupatam Lami. Nongalam Dagi Matamni, Chautonga Magi mi Singado, Ngambaga Nungsitoiga Tiba Pangdabaga, he Honbagi Wabagana, he Matakta, Tumduna Lenaram. Aduga Nungsitoiga Ngambagasu, Waraduna, he Matakta, Nungsinanga Tanaraga Tumlami. Nongalam Dagi Matamni. Chauton, Mangway Kayway, Kanglaw Lori. Nungsitoy, Nangagini, Ngambaginati. Atay the so, Mika Kantok Tolak Aduna. Kiduriamba, Nungsitoy Panglabo. Chauton, Mikang Sing Singna. Ha, Kanatureba. Atay duna. My ship, Mamang, wait a malin. Yamba, I could you get to Shabano, Yum the Halashiro. I could Yamagi, Shanagi, Kudoka, Matta Bamjadriam. Nako, how's it tea? No Alabadina, Muenido, Tiba Shredder Panglet. Aduna noy, Mui anibu Panganabati. Egg Pambada, I didn't know ye, Shanagi Lik Amam Sabini. Ha, Shanagi Lik Sabiniba. Adudi, Padasi, Matak Maka Olse, Aduga, lie with a shoot me with a shoe, let him a party. Gambana Nungsitoy, make up total, no ngale. Ivani, Mapamjaba Mada, Chanabam Toshi. Ibo,
इबानी दी कराई दे चटकनी चौतोन दो मी यामना तौबा ngambani aduga aigi ima ton do minungsi chendaba yamna anam kanba phattaba nupi amani aduna ibung moi ani punduna ibani bu phangnaba soiduna thirakani aduna ibung ibani thambal maragasida ibung ki tampakta ngathaduna hilot khige adabu chauton do thambal maraktasu hi honduna thiba ngambaga nusi thoigado koithi thiba horaklam moi thambal marakta langduna thirakpado ngambaga nusi thoigasu tarami chautona moi ani do soiduna thambal maragasida lolamgani aduna hek phangbaga nungsi thoido pharaga nupa adubuna hatuklaga thambal maragasida thadaramgadamni amana iyamba hi hon khibagi hiram thengre moi ani do swaisida soidina lemlani iyamba ha kari aiba adudi koisilune amuk chenthirine ish karundagino amu bole shiside otia pungpa pukmu munu mamkrere ateiduna iyamba nungsidi kanna ta do mal aduna khoi kai dosige hai kishi tawroi pakhat kelune chauto na yauri basidi tabu nonglei nungsit yarok tab lai khoram kari mata tawroi da adubu aidi kangphal tamda hi si holamage hey ngambaga nusit hoigaso ipung atyasidi nongna pungang mangkhre ibani hoje kai dogani laina pawba ibani gi michang chang pi thaba malebo kari gi michang chang dare nonga she ibani gi damakta pairakpa akan manong pat asida phattaba amangwa thabak amata toba yadabani aduna pat asigi lari bi imana soidana atya pumba nongna pumbam ngamhan khibani hojikti aranba phattaba mi singse awapam tarani do asembro ibung ado ibung aidi am ki karigi girino nusi thoi se ainang bu kon ge ko tumina dum leyu ko haiba tobaga khanghodana nonglei nungsit yauna akan manong taraklami nong nungsituna maram oiraga chautonga lakminaba mi singado akan manong nungsituna hi singado ising ireida laksinduna lupa maikei khangdana pukhiba chenthakhiba yaubana nong hanglaba matungdadi nungsit hoiga ngambaga do hi thangpham kangphal tamna amuk hi honduna laklami adubu chautonde kangphal yorakpada ngambagi mamanabaduna khulgi mi mayam ama khomduna kangphalda ngaiduna lerami madubada chautondo karino ne kai leire chelaklaga somungne hebdo I tawdurabrane mamanabaduna bayam aikhoigi khulda laklaga aikhoigi ngambagi yum mai thaba khulbu sitaba aphawbu saba hi huranba nupado asila laitu tu asini chautona kamai tawni sidia oh aina tiye aidi atopa mine khogi nupa mana atopa mi oiraga bo aigi hido nangna kaman thawri banone hai ha mi ataiduna mane nang ni ngarang khunda aphawba sarambado hai mayam masi phawhe khomiya maduna isingda chongthaduna chauton bu pharami aduga amana mu phu amana mu net amana mu kaw tawduna chauton phubada pat adugi hi thangpham aduda sikhirami somnana kombisu mayamna phubaya ba phubada hagoi kangkhat pangamdadana lebaki ningthaugi manakta puduna pirami aduga ningthauna amu kombi bu kaisum sangda mapunsi chupagi oina langsinduna thamkirami asumna tha kharagi matungdadi khulmiyamna ngambaga nungsi thoigana leinaba nungshiraba yuma masabirami aduga yumanduda nungsi thoi mawpani pana pirakhiba sanaga sen singa dugana ngambaga nungsi thoigado yam nungaina leirami somdana amubi mamadagi huranba senga sanadugana nupa ama pharaga tha khara leminarami senga sanagana loikibaga nupaduna amubibu kauduna tanthoraklam adugani mai chansu machada thina toba mapabuna nungsiba khangdaba haidana khulдagi tanthokirami pawase nungsi thoina tarakpada nungsi thoiga ngambaga laktuna mawpani pa nawbu moyani ge manakta pukhirami aduga yamna nungaina leikhirami